Llyfr ffeithiol sydd gen i fan hyn, a teitl y llyfr ffeithiol yma yw Cestyll. Fri ar y bryn. Mae adfeilion castell carreg enfawr ar y bryn. Roedd y castell hwn yn llawn o bobl gannoedd o flynyddoedd yn ôl. Roedd rhai cestyll ar glogwyni i gael golygfa dda dros y môr. Cartref enfawr. Roedd cestyll yn cael ei codi i bobl gyfoethog, fer arglwyddi ac arglwyddesau, neu dywysogion a thywysogesau. Roedd gweision yn gweithio ac yn byw yn hir y castell. Roedd milwyr yn gwarchod porth y castell. Gorthwr yw'r enw ar brif dŵr y castell. Roedd wal drwchus yn cadw golynion allan. Roedd gan Llywelyn Fawr sawl castell. Os oedd yn blino ar un, roedd yn symud i un arall. Mathau o gestyll. Roedd rhai cestyll o bren. Roedd y gorthwr yn cael ei godi ar ben tomen fawr. Gorthwr. Roedd cestyll eraill o garreg. Roedd pob tŵr a wal yn gryf ac yn drwchus. Cymherodd hi 50 mlynedd i godi castell Caernarfon. Roedd dŵr o gwmpas rhai cestyll. Ffos yw'r enw ar hwn. Roedd y ffos yn helpu i gadw'r gelyn draw. Roedd pobl yn croesi'r ffos ar lwyfan pren o'r enw Pont Godi. Roedd y bont godi'n cael ei chau os oedd y gelyn yn agos. Y gorthwr. Roedd llawer o ystafelloedd yn y gorthwr. Y tywysog a'i deulu oedd yn byw yn yr ystafelloedd gorau. Dyma ni ystafell wely. Capel. Neuadd fawr. Storfa. Gwarchodle. Twll yn y llawr oedd toilet y castell. O dan y twll roedd llithren yn mynd i bydewr tu allan. Roedd cestyll yn llawn llygod mawr. Oes rhai yn y gorthwr yma. Bywyd mewn castell. Roedd perchenog y castell yn byw mewn ystafelloedd cyfforddus gyda dodref moethus. Roedd llenni o gwmpas gwely'r perchenog i gadw'r gwres i mewn. Roedd rhaid i'r gweision gysgu ar llawr oer caled. Roedd pobl yn codi'n gynnar yn y castell. Weithiau roedd cloch yn canu gyda'r wawr i ddeffro pawb. Roedd cestyll carreg yn gallu bod yn llaeth ac yn oer. Roedd tanau enfawr yn helpu i gadw'r ystafelloedd yn gynnes. Twba mawr pren oedd y bath. Roedd gweision yn twymo'r dŵr dros y tân. Roedd cestyll yn swnllyd. Roedd gweision yn gweithio, plant yn chwarae a chŵn yn cyfarth. Hwyl a sbri.
Doedd dim teledu adeg y cestyll. Roedd rhaid i bobl wneud pethau eraill. Byddai acrobatiaid yn perfformio sioe mewn cestyll. Roedd jyglwyr yn jyglo peli neu gyllyll. Roedd cerddorion a beirdd yn galw heibio. Byddai ffŵl mewn llawer o gestyll. Ei waith oedd dweud jôcs a gwneud i bawb chwerthin. Cafodd y darlun hwn ei beintio tua 700 mlynedd yn ôl. Mae'n dangos cerddorion yn canu caneuon i frenin. Hela. Roedd y tywysogion a'r arglwyddi'n hoffi hela. Roedd adar o'r enw Hebogiaid yn cael ei hyfforddi i hela. Roedd yr hebog yn hoffi cael ei gario a'i fwydo. Roedd rhaff wrtho ac roedd yn hedfan un o darnau o fwyd. Wedyn, roedd yr hebog yn gallu hedfan yn rhydd. Roedd yn lladd adar bach ac yn dod nôl at ei berchenog. Roedd mwgwd yn helpu i gadw'r hebog yn dawel wrth iddo gael ei hyfforddi. Roedd hebogiaid yn ffasiynol iawn. Roedd pobl yn mynd â nhw i bob man. Yn y gegin. Adeilad yn hir y castell oedd y gegin. Roedd pob pryd yn cael ei baratoi yno. Roedd cig yn cael ei rostio dros y tân a'r ffon o'r enw ber. Efallai bod rhan o gegin castell yn edrych fel hyn. I bobi bara, roedd pobyddion yn cynnau tân mewn ffwrn. Roedden nhw'n cymysgu toes ac yn gwneud torthau o fara. Roedd y torthau'n mynd i'r ffwrn ar ôl i'r tân ddiffodd. Roedd y ffwrn yn dal yn boeth a'r bara'n coginio'n gyflym. Doedd dim oergell mewn cestyll. Felly roedd y bwyd yn troi'n gyflym. Byddai cogyddion yn rhoi spaces ar y bwyd i guddio'r blas cas. Gwledda gwych. Roedd prydau mawr o'r enw gwleddoedd yn digwydd yn y neuadd fawr yn y castell. Roedd gwesteion pwysig yn eistedd wrth fwrdd uchel. Roedd pawb arall yn eistedd ar finciau hir. Roedd pobl yn defnyddio eu bysedd a'i dwylo i fwyta adeg y cestyll. Cig a physgod oedd y prif fwydydd. Plu a ffrwythau fyddai'n addurno'r bwyd. Roedd y gwesteion yn hoffi gweld modelau gwych wedi eu creu o siwgr a phapur. Marchogion. Milwyr cyfoethog pwysig oedd marchogion. Roedden nhw'n helpu amddiffyn cestyll rhag y gelyn. Roedd gan bob marchog siapiau neu luniau ar ei darian. Roedd pob tarian yn wahanol. Yn gyntaf, gwisgai marchog fest drwchus. Dros hon gwisgai grys o fetel. Roedd platiau metel dros ei freichiau, ei goesau a'i frest. Yna, gwisgai dop hir
a menig mawr. Gwisgai helmet fetal drom ar ei ben, a cariau darian bren yw amddiffyn ei hun. Ymladd twrnament. Mewn twrnament roedd 2 farchog yn esgus ymladd. Roedd polyn hir o'r enw Gwybodaeth gan bob marchog. Roedd gan bob marchog geffyl cryf o'r enw march rhyfeddol. Roedd gwobr i'r enillydd. Weithiau roedd yn ennill ceffyl ac arfau'r marchog oedd wedi colli. Byddai'r 2 farchog yn rhithro tuag at ei gilydd ar drac cul. Byddai pob marchog yn ceisio gwthio'r llall oddi ar ei geffyl a Gwybodaeth. Yr enillydd oedd y marchog oedd yn gallu aros ar ei geffyl. Ymosod! Weithiau roedd ymosodiad ar gastell. Yn aml, roedd gelynion yn defnyddio peiriant o'r enw catapult. Byddai milwyr yn tynnu lyfr mawr yn ôl. Bydden nhw'n rhoi creigiau mawr ynddo. Yna, bydda'r lyfr yn tasgu i fyny. Bydda'r creigiau'n taro waliau'r castell. Byddai gelynion yn taflu anifeiliaid marw i mewn i gestyll i'r bobl ddal haint. Mae'r hen lun hwn yn dangos brwydr fawr o flaen castell wrth i'r gelynion ceisio ei goncro. Ymladd nôl. Roedd milwyr yn ceisio cadw'r castell yn ddiogel rhag gelynion. Roedden nhw'n gollwng creigiau neu ddŵr berwedig ar ben y gelynion oedd yn dod yn agos. Roedd rhai gelynion yn gwisgo i fyny i sleifio i mewn i'r castell. Roedd bwa a saith finiog gan bob milwr. Roedden nhw'n saethu drwy a gennau cul yn y wal. Mae sawl agen saethu yn y wal castell hwn. Roedd milwyr yn saethu o'r to hefyd. Adfeilion cestyll. Mae'r rhan fwyaf o gestyll yn wag nawr. Mae nhw wedi cwmpo dros y blynyddoedd. Efallai mai dyma sut roedd castell raglen yn edrych 400 mlynedd yn ôl. Dyma sut mae'r castell yn edrych nawr. Cafodd rhai cestyll ei dinistrio wrth i'r gelyn ymosod. Cafodd y tŵr hwn ei chwythu fyny, ond mae rhan ohono yno o hyd. Mae rhai pobl yn byw mewn cestyll wedi ei hailgodi. Geirfa cestyll. Dyma rhai o'r geiriau yn y llyfr hwn sy'n newydd i ti efallai. Mae'r dudalen hon yn rhoi ystyr y geiriau i ti. Gorthwr, prif dŵr castell. Fel arfer roedd wal o'i gwmpas. Pont godi. Pont oedd yn cael ei chau i gadw gelynion allan o'r castell. Hebog. Math o aderyn mawr. Mae rhai pobl yn hyfforddi hebogiaid i hela adar llai. Gwledd.
Pryd o fwyd enfawr I lawer o bobl, gyda digon i'w fwyta ac i'w yfed. Tarian, darn caled o bren. Roedd marchog yn cario tarian i'w amddiffyn ei hunan. Twrnament, gêm lle roedd dau farchog yn ceisio bwrw ei gilydd oddi ar eu ceffylau. Catapult, peiriant oedd yn gallu taflu creigiau a phethau eraill drwy'r awyr.